яугир юлын, инде азат, шат, йырлайһың еңел йырын. Эй бәхетле, эй кадерле башкорт теле. Ин дәү миңә һин өйрәттең, Ленин һүҙен. Ин дәү миңә һин күрһәттең, дуслык юлын. Минең өсөн һин бит йәшәү, бәхет үҙең. Мәңге йәшә, эй һөйөкле башҡорт теле, атам теле, әсәм теле, минең телем. Ә бөгөнгө көндә телебеҙҙе байытыусылар, һүҙебеҙҙе ҡурсалаусылар бына улар. Шағирәнең әйткән һүҙҙәрендә халҡы, рухы, ярһыл ялҡын бар. Нишек уяу килбәттереп, рух һағында тора ҡатындар. Илкәйемдә шундай апайҙар бар, һылыулығы телдән яҙҙыра. Һыны рәсемдәрҙе әсир итә, ҡараштары шиғыр яҙҙыра. Илкәйемдә шундай апайҙар бар, һеңдереп тә генә һүҙ әйткән, күңелдәрҙе аяп йәнде имләп, ҡылған хаталарҙы төҙәткән. Илкәйемдә шундай апайҙар бар, ирҙәр күтәрмәҫлек йөк тартҡан, дошмандарға зәһәр уғын атҡан, сабып килгән атты туҡтатҡан. Илкәйемдә шундай апайҙар бар, халҡымдың рухын күтәргән, йәнкәйҙәрен аяп уҙһалар да, юғарыраҡ улар күптәрҙән. Илкәйемдә шундай апайҙар бар, бәндәбикә ише һәр бере, ғәзиз күреп, йәнен һаҡлайып, үҙ төбөндә генә йөрөтәйек, ҡыҫҡа бит ул кеше ғүмере. Кәртә өсөндә бер толпар тора. Ҡараушаптыр ахыры, төйөрөм, ярһый ҙа бит малҡай. Нимә ҡылһын, юғалтҡан үҙенең өйөрөн. Аяуһыҙ ҙа йәнле хужалары, аҡылдарын әллә юйғандар. Йөк атына тиңләп, сабыш атын, аяҡтарын тышап ҡуйғандар. Яҡшы атты эләктерҙек тиеп, ҡыуаналыр улар табышҡа. Ирек даулай тулпар, ирек кәрәк, әҙерләнер өсөн сабышҡа. Ҡанатһыҙ тулпар. Мин дә күптән егелгәнмен инде тәртәгә, ярһыуҙарым һыймай йөрәгемә, хыялдарым һыймай кәртәгә. Күптән уҙышҡан юҡ. Мин дә хәҙер бәйгеләрҙә килмәм иң алдан. Аяғымды ҡуша тышанылар, түңелдөрөр өсөн хыялдар. Еңелдем, әммә түңелмәм. Рухым һыймай сынйыр бигенә. Был донъяла тик көсһөҙҙәр генә, хыялынан артҡа сигенә. Ҡайҙан ғына килеп сыҡтығыҙ һеҙ? Ниәтегеҙ миңә билгеһеҙ. Улай бик тиҙ генә арба ялғас, фәрештәме әллә?
Niңә ҡарайһығыҙ? Күҙегеҙҙе алмай күҙемдән. Осоп барған йәнем гүйә һеҙҙең керпек остарына эленгән. Бар йәмдәрҙә, йәнем түңәлгәндә, ҡабыҙҙығыҙ йәнә бер усаҡ. Күңелемдә күпме ҡулдар янды, һүнгәндәре уның бихисап. Күмерләнеп бөткән йөрәгемде көйҙөрөр инде утығы. Көтмәгәндә, һис бер көтмәгәндә, ҡайҙан ғына килеп сыҡтығыҙ. Күптән һинең менән һөйләшкән юҡ. Ултыр әле. Ултыр ҡаршыма. Һуңғы араларҙа йәнем шый. Төрлө уйҙар килә башыма. Бергә күпме юлдар үттек. Улдар белән киттем, ҡыҙ таптым. Ғәфү итә арып бөткән яраларҙы бөгөн ҡуҙғаттым. Бер-беребеҙгә терәк булдыҡ микән икәүләшеп донъя көткәндә? Бәхетле лә, бәхетһеҙ ҙә мәлдәр барыһы ла ҡалды үткәндә. Хәл итергә һиңә? Мин бит бисә. Башын эймә. Әйт һин, ир һүҙен. Өндәшмәйһең. Эстән уйлайһыңдыр һин һәр ваҡыт түҙҙең. Эйе, мин һәр ваҡыт түҙҙем. Инде хәҙер бисә һүҙен тыңлап булмаһа. Ғәфү ит мине. Наҙ күрмәһен. Ғәфү ит һин ашым һуңлаһа. Ғәфү ит һин сабырлығым менән бәхтеңә гәр ҡуйһам бик. Кисермәгән булһам китер инем. Кисергәнем өсөн ғәфү ит. Кисергәнем өсөн ғәфү ит. Ғәфү ит. Яулыҡһыҙ йөрөйбөҙ шул ҡыҙҙар. Бар ирҙәрен илдең аһыры. Бар ирҙәрен илдең беткән итеп һуңғы иманынан ятыры. Ә бит ниндәй ирҙәр булған элек? Мин ишетеп беләм йырҙарҙан. Ил уҡтары тыуыр микән? Ярым шәрә ҡатын-ҡыҙҙарҙан. Илдә мәшғәр хәҙер. Шул мәшғәрҙең булыр микән берәй туҡтары? Яулыҡ ябынмаған ҡатындарҙың ҡарашында иблис уҡтары. Яулыҡ ябынмаған ҡыҙ-ҡыртыңды аяр микән ирҙең аҙғыны? Шулмы инде илдең күрәсәге? Шулмы хәҙер беҙгә ҡалғаны? Яулыҡ ябынмаған ҡатын-ҡыҙҙар. Мәсекәйме ул беҙ? Убырмы? Яулыҡ ябынмаған инәйҙәрҙең доғалары ҡабул булырмы? Ә бит бар ғәмебеҙ һайған уға. Ябайылыр түгел ул яулыҡ. Уның көсө, уның хәсиәте йәһәннәмдә ҡалҡан булырлыҡ. Аҡ яулыҡлы инәй дуға ҡылһа, фәрештәләр баҫыр күҙ һыры. Яулыҡһыҙ йөрөмәйек ҡыҙҙар, илдең бәрәкәтен асыр.
шымырлар бит көкке жеріне. Мен бары тек бір дамса ғана қаңғыраған башқұрт ерінім. Мен бары тек бір дамса ғана. Әмма күсін таштар ярырлық, ата-бабам рухым қалқан етіп, күдіретім бар алға барырлық. Мен кел, алға барасақпын. Башқұртлығым қанат еңімінде, таң қалырлық іштер ішлейім бар. Башқұртыстан деген елімде. Батырлардың қаны ұрғай менде, рухым менде ешей. Салауат. Хатта дарға атып қойғалар да, тәрелерімен шоға, мен қабат. Сал тарихым менен күслімім мен, хаммат рухым менен тәрелім. Мен бар тек бір тамсы ғана яйреп йотқан башқұрт жерінім. Башқұртстан хазиналар ile аяқ аттым тұтыш ешменен, көктерде күпмі шағир үзе құтлы ешін болып ешнеген. Бәхтімдір демем, шул ешінден yüreğime koptu bir ısqın. Аяқ аттым шау ақыл таш болға, сесен тілі халқым мен алдым. Ezberimden
күргәс, кардар әйләнделәр илһам бөркән тылсым бөртегенә. Моң бирдеме миңә талмас канат, наз маһылынды һәр керпегемә. Моң тетрәтте һип-һил күңелемде, моң шаулатты һип-һил күгемде. Һине күргәс, ҡараңғы төн яҡты, зөһрә йондоҙ яҡын күренде. Моң төштө мене устарыма, моң арбаны шул моң әйләне. Ташҡын йылға буйлап ағып китте, һиңә тигән сәскә бәйләме. Йәне булса, күбәләктәй. Йәне булса бара, алдан. Ял йәмене арбалдым да, бір өйдіп алдым, талдан. Йәне булса бара алдан. Алда ялқын, һау дария тип, туқтатырға ес кәрәкмәй. Йәне булса күбәләктәй. Өмөт микән талпындыра, көтә микән алда усаҡ, көлтөләп көлгә ҡалған сыра. Йәнем оса әллә ҡайҙа, тик бер үҙең, тылсыма. Күбәләктәй талпындырған ҡолағымда шуның сыңа, ҡолағымда һаман сыңа. Тағатылдым наҙлы ҡарашымдан, яратылдым тик һинеке булып. Был миҙгелең генә тигән уйға иланым да ҡуйҙым күңел тулып. Тик әллә ниндәй һуғыш, һағыш, барыбергә бәүелтәлер бәхет бишеген. Әле генә яптым үткәндәрҙең үкенестәр тулы ишеген. Үткән инде, бөткән. Алға сығып ымһындырма мине киләсәк. Әлеге көн тейеп яҡыныраҡ ҡысҡырырға ине мин сәсәп. Тыйылам шул, йәнә тыйылам шул. Тынлыҡтың ошо рәхәтлеге, яратылып йәшәмәгән булһам, тоймаҫ инем уны шул хәтлеге. Ағындым, бір үҙ генә сыңлап торған ҡолағыңда. Ятҡанымда, иртән иртүк торғанымда бір үҙ генә сул китһен дә хәтереңә. Баҙлап ҡына ятһын шунда. Шул балҡышҡа һыйған ғаләм, һыйған ҡылған, мәңгелектән шомдан ғына килгән сәләм. Ҡолағыңда сыңлап, сыңлап китһен. Көндәреңде нурлы итән, йырлы итән. Сарсап килеп һауға сунған бер юлсылай, өҙөлөккәндә көтөп алған бер тамсылай. Йәнеңә ин, үҙеңә тиң булып батһа. Тик шул ғына ул һүҙ өсөн минең шартым. Килеркән аҙашымды мин һүрәйем. Һине башҡа көтмәй тиҙәр бер күрәйем. Син үҙеңә ышаныусы таянырсың, йән һөйгәнә ышанмауы Килеркән ҡолас йәйе ник килмәйһең. Үкенеүме ҡарашымды йәшерәүем. Һағынғандың белгең килһә хәлгенә, тышҡа сыҡ та айға ҡарауыл тулғанда. Килеркән сәстәреңдә бер үбәйем. Һинән башҡа яҡты
тиеп түштер күрген, ауғынғанdır күңелен нандарға. Күндер өтер, ешілік өтер бізден. Қайтайық сыйышырақ янларға. Сестеріме қала сирендердің, ең сұқлығын, ең тұлағын. Хин, атылап ұт, біздің оқмақтардан. Үшіт әлі менің yoqlığım. Зыңылап кетер шылсақ менің гүлеу, алыстардан, ерақ елдардан. Сая қарашыңды көреу менен, мен хаманда емеш, қызарам. Зәңгәр тауҙар, яҡты хыял иленә, хистәремдең мөлдөрә мәйеленә бараһыңмы? Алып китәм мин һине, донъя унда һөйкөмлөрәк күренә. Эскән һыуың танһығыңды ҡандырмаҫ, бейеклектәр ҡанатыңды талдырмаҫ, ыжғыр елдәр өшөндөрмәҫ, өшөтмәҫ, ҡайҙа һуң ул бәхет дигән уй өтмәҫ. Минең генә ҡараштарым яндырыр, әйткән һүҙең сарсауымды ҡандырыр. Йәнем тейеп бышылдаһаң ят көсәп, һинең атыр таңдарыңа наҙ өҫтәп. Көйҙөрөрмөн ҡәҙерле. Яна-яна, көл булырға әҙермен. Әйҙә тиеп ҡул илә күктәргә. Мин әҙермен йәшен булып йәштәргә. Елдәр булып, иркәләргә сәсеңдән. Яңғыр булып, юлдарына сәселһәм, күңелгенә арбалар матылсындан. Ышанармы, ғүжизәгә арасында. Йөҙәтермен, ҡыйралыуҙан шиктәргә, ынтылырмын һин үткәрмәҫ биктәргә. Аҙашырмын, үҙем ингән буранда шыбырлармын исемеңде тын таңда. Әҙерһеңме һин өҙөлөп һөйөргә, берәү өсөн йән атырға, көйөргә. Яна-яна, әйләнермен ғүмергә. Бер бөтөнгә әйләнербеҙ ғүмергә. Yollarına
тамырлардан кайнап туплангандай була беләккә. Курай моңы ишетелеп калга, субырлап та тамак бүлектән халкымыздан тарихтарга җибәрә. Касы була бүлектән. Тик бер хәбәр ишетелеп калган. Сит ерләрдә, туган телемдә, тоям салаваттың, вәлидидің басып торганлыгын белгәндә. Тыңгы бирмәс, илаһым моң кеүек, серле дуга кеүек асманда, ошо тойгы көндө билеп алга, заман серебездән каскандай. Яшәй алмайым ки яуларым, яшәй алмайым ки тоткында. Һине йөрәгемдә тыңла. Галәм төрле-төрлек ут бунда. Уралында арка атайсалы, күктән үзе биргән паспортың. Милли тойгы рухын яндырамы? 21-нең башкорты. Буаттарганлыгын җиткәндереп барса халыкты Акмулланың сал арбағы килә. Юлдар табып хатта юл юкта. Эзләмә юл тапыр урындарды. Югарылык буның максаты. Хынау түгел, шытқы каялар да, хынау түгел уга юл саты. Бұл халқа заман тұлпарына алып үлгірді бейбәтті. Мағанлық ол батқын қолуға тек әйттің екен билля дәумәнде. Ақмулланың сал арбағы елі байрақ болып балқы иманы тек ғәділік жерде яшайын деп яшаған ол жерде инанып. Kitap diyegen ol arbağına, gelgenler onda şairler, sende uyatılsı bol mahirler, şiir minen yenge şakırlar. Milletine tura para kiley, arbağına emir alırga. Ey Hakullah, hindey bulursun, yengenlikdey, duygu alırga. Arbağına mulla almağıla, her halıqtın bulğun arbağı, Akmullanın küdü iman bulğun, Akmullanın küdü arbağın, Akmullanın küdü arbağın. Dağına ayak bashan dahi kilhin bara yaktı haberler. Hayırlı yol bağırım, hayırlı yol. Yoldaş bulhan hine dilegim, gilem askıstarın birhin Xuday. Hinhez Allah, yelbih. Vakıtlısam iken bul hoşlaşım, tüdep bular kıvı uğala. Milletine düşlerimde hanım, Allah ufuklarda yuvala. Allah ufuklarda yuvala. Kıyaş bulup kalka kavattan, min bitine yene davırısın. Men benimke güya ılata. Hayırlı yol yenim, hayırlı yol. Muhammed'im hini haklahın. Elle kimder hini hatkındala. Tuğan yerin güne hatmahın. Hatmaz dal hini tuğan tüyek. Ay türlü şu ilde edemder. Asın yüzlerin asa kaybıreder. Aktarılgan sakta sidemder. Aktarılgan sakta kişi yeni. Kalmaganda yolda merhamet. Munayattım hine bir in bulhın. Yüreğine inhe yerexen. Hayırlı yol. Yansıktağı yenim. Derviş
Біздің мөхәббәтте бар тарихын илгә тергедер. Хәерле юл! Исемкәең менән калдым инде һыю кандырып, артыңдан утлы шауқым хәбәр күпердәрен бара яндырып. Мин Илһия, милләт кызы булам. Канда яшәй ерем хәтере. Ошо тойгы безне халык итә. Бүген бармы асыл кадере? Есенинлы Рәсәй кайда һуң? Ахматов унда якланган. Таһидәре хөкем ителеп тә, килер быуын уны аклаган. Бүген нимә? Аклау, яклау түгел. Нәфрәт хисе хатта калмаган. Әйтерһең дә илде, бергә илдә, битарафта кылдар яулаган. Башкортстан тие башым ием, терәем уға иңемде. Зур ватанда берәдәклек шомы. Тоймайым мин артта илемде. Тып-тын ялан. Бөтә яугирдардың караштары ике батырға. Кемеһе еңер, әле бере, икенсеһе җиргә ятырдай. Яраланган бүре ярһуыллай, гайярлеге әллә кайнаны, әллә күктәр кыюлыгы өсөн җиңелсетеп уны һайланы. Черкес тәнен аша үткән кылыс, Азов диварларын кемерде, Рәсәй сығыр. Диңгеҙ майданына эте сапта һуғып тимерде. Ике яугирдан да ҡандар тама. Ергә ауҙы, әммә береһе айғарлығың менән алдар батыр, һин әле лә илдә тере. Шау-шоу килә ялан, төрөк башы ышанмай да тора был хәлгә. Иң көслөһө дигән Черкес ҡаны кем алдында бөгөн җиңелгән? Кем һуңында? Батырдан да батыр, яраланған килеш ил яҡлай. Башҡорттарҙың атыл ир егете биргән антын ҡандан ныҡ һаҡлай. Һуңғы булыш ҡаса башҡорт тоғро, уның юлы тура һәм аҡтан, тарих белмәй, хатта бер башҡортто тамаҡ өсөн генә ил һатҡан. Рәсәй белмәй бындай батырлыҡты. Йә, әйтегеҙ, тағы бер исе. Кемдер шулай яуға инә ала, һис аямай кәнен, рух көсөн. Йылҡылары өйөр-өйөрөнән, мәртәбәле башҡорт тарханы, ауылдарҙы тупраҡ итмәк өсөн етер ине тик бер фарманы. Ҡалҡҡан булыр мәлдә бар халҡына, салауатты яҡлар саҡтарҙа, кемдәр генә юлын борҙо икән минзәләлә торған ҡаҡтарға. Мең бәләле, таш зинданлы ҡала, бар икән дә һинең үҙ йәнең. Һин бит үҙең үтеп барған саҡта илай-илай тарих һөйләне. Уйһыуҙарға бында күҙ йәш тулған, йылға үҙененән ҡан аҡҡан, беҙ ғәйепле түгел, тигән кеүек һыҡтап ҡаршылайҙар йыраҡтан. Һеҙ ғәйепһеҙ, һеҙгә һорау да юҡ. Бында әжәл үҙе һаташҡан, ватанына тоғро алдар, йәне батыр булып күккә олғашҡан. Нимә һуң был? Тоғролоҡҡа ниңә был ил? Ҡуя белмәй баһаһын. Милләт асманында яраһыҙлы ниҙәр менән генә баҫаһыз. Табаҡ-табаҡ һүҙҙәр теҙҙең дә ул. Һағышымды тәрән батырҙым.
тәсбих әйттем кыйблаларга карап, рәнҗимә, яне батырдым. Алдар батырдым. Толқа тапмасақ та ендеріме, юғалтқанда тәмен ашымдың құраным мен. Хынау дегендері, әйтсі тұрмыш, әлі ұшым. Мен юғалам көк, Рәми ағай, тәрінірек бата хағышым, тұрмыш үйім менен үкі дәрнеу. Ешей алмақ, енді ғайышым. Олай ұлақ, ярай мекен илап қаршыларға ядғы біріні. Қыштар, мені бәйді тұтқан екен, яд нұрында бүгін ирінем. Ирінемде сарсаған бір юлсы әзген күйік күйін шешмәлен, тұл хемілген асық яраларға шығырымдан дауа әзленем. Құяш асқан көк бірі күден, бейіклене барды көктерім, ешлі өкті көрмем деген менмі? Юк, болманы ондай шектерім. Яддар болып ем келәгін көк, ерін тула бірі еліме, тілхер, итермәлді хем тілі. Рухым тейіп қойды сәміме, илхер, итермәлді хем илінді. Тапқанның бит яқлар сарағын, иллі, тілі ерді батып тұрам. Аңлағандар, аңлар бағын. Индеріме түшкен, мұңғыл мәлім, иліктілі келген бәлем. Абынғам да юк, хынманы мәлі, рухиятын тірек, біләм мен. Менің әлі шундай ярғыл мәлем, Рәми қыдығынан өсәм, хинен менән мен бәхәскә кірәм, хинен менән әр сақ келешем. Бүгін түгіл, ертәгәлі түгіл, хинен әрхін келіп ишіктен. Мен тұтыққан ишік көгенінің шығырлауын хайыр ишітем. Қайттым, тиіп ейтірген екен. Үндәшмәдің бәлкі бір нәмі. Йөз хығатым өзгәрір екен. Ялған майда тұрға кәлеме. Аш қоян тепейді оралырмын. Түшіп кетір қолдан табағым. Йымшарыр да көздерімден арқыр. Көптен түйірленген тамағы. Лар түбінен ұнды қырып алып, дүртібізге қойма қиырман. Хин алыстан мені хезген көвік, әр амаңдан хине дойырман. Хин ұтын яр, деген болырмын да, тұттырырмын изкі балтанан. Ұнытармын әйтір хүддерімді, әнесе йыл онна ятқаны. Шарт-шарт янған мұнса үні басыр, әлі хине, әлі менің хақталды. Несен сыққат хиялымда шулай, қабатлайым, хине қайтылды. Verga sången eller livet
Я пришлю фотографии. Dün dağda kara dolumun, tau şişmehen esip ütkengeme, iskineyim dolu olumum. Edem ayağıyla batmaz yerde, diye itip urman sırlığın. Urfe hengin barı, Hıdayısın güne barlığı. Yine tanı, başkurt ki uynagan, duymayınsa dünya tarılığın, huye uythehengin, başkurtısın güne barlığı. Tarih hınavların ütken başkurt, benim monga hayınıp uralı, yollar aşağı, ilin dilin yaklap, haklap kalgan meşhur Ural'ın. Hazırlanı, gurur Ural'ında, dünyaların duymay tarlığın. Uythehengin barı, başkurt yürüsün. Hasis yürüsün, irik yürüsün. Barayım. Büyük bir mum bile ko'nglimda, sigir to'lqin ile olov ko'z. O'sha kuydan dunyo yonirgandir, Ural yerga dirab bir qiz. Ul teranlik, ul buyuklik hissi bir Xudaydan yerga taralgan. O'tdan, huvdan, humay qisog'inda ul muhabbat isin yoralgan.
Сылтыр шишмә, йылға тулкындары, ұлы дарьялардың тынзары, сың-сыңдайып түшкән қар бүртігі, бәтірған ала сындары. Ол кейде бар, мәғрур таудар тыны, күрт астында сәскә бұлышы, бүжәк бүзілдәуі, ядғы елдә шартлап тиркән бүрі таушы, ат кішнәуі яшын яшнәуі, яңы туған бала таушы, дұға мәқамына идірәп қалған дүнияларда тынлық тұлғауы. Бүттәһі барында йыһан йыры һәр бір күдәнәккә тулышқан. Бөйек көйсі, ұлуq мұңың аша, илһам алам һинең һулыштан. Кескене сағымдан ғәп ақыл өйрәткән түртмәтті тапқыр һүр. Эй, Хожа Насретдин, ебәк юл шағыры, әйтәлі бір рәттән, қайда ер уртаһы. Эй, Хожа Насретдин, улайда ишәгім бышылдап тұрасы, тояғы астында, уның ер уртаһы. Бізгелі бір келі, ишәген туқтағын, біз барған юлдардан өтен ер уртағын. Эй, Хожа Насретдин, эй, хикмәт остаһы, Өфөлә, Мәскәүдә, Казанда, Стамбулда, біз барған һәр қала булыр ер уртаһы. Юлға, егенаһын, әлі бұныһын, әлі уныһын алып, һәр әйберді үлсәп қарап, кері алып, егенаһын. Қапыл, мені көрген ымақ, ұсып яндарыма келәңді. Тішім қызды, тайылағын. Біліп тұрып, йылы өден, тел ұсында. Ләкин болмады сеңдәгі ой тышында. Ләкин янмақ таңғы ысы, нұр тажында. Япрақ ярмаз бөрі, ауыл қыртышында. Ердер бұлақыры, йөрәктәре құрыз. Һиңә юлға шул саҡта мин ҡапылаңа балам. Һин китәһең йәнем, һәм мин бит ҡалам. Булмыштарым уя ҡатыты, һәм мин бит ҡатын-ҡыҙ. Тыйылам. Сәскә таштарылай ҡойолам. Һиңә юлға. Көтөлмәгән шырлыҡтарға юлығып, урманыңда һинең башҡорт теле тертләп китәм. Күптән онотолған, моң алғандай йөрәгемдә теле. Ҡыйылып төшөп ағас баштарынан илгәрәк нур уйнай ҡарашымда. Аяҡ аҫтым
Қу yapraktan ғана еш үдінде барса тарапымда. Ey azaplık ruhu, irek мұңым, ey müqaddes ғазиз бұрынғылы. Mihirbanlık hinde, en büyük kalp, kır tibiler hinde, karanlığı. Her bir zan, yahan sağadetti, her bir becapında şırlık yemen. Karunluktan, hısıtlükten, azat kıyek edip, udin toyalenen. Ormanın dahinin başkurt telin. Әсә, миңа балақ оқтыр әлі. Яп-яба, бір бойлы балақ болы. Оның төстерінен үйімізге сабайлықтың манзарағы толы. Бір бойында кіріп көлде, хин 40 яшта, бойың ниндей зифа. Балақайым deyip өндешуі, тубы қанағанда, көзі шифа. Бір бойында менің кіріп көлдек, үфілерден апай қайтқан алып, бой-бойғына балас, қадір ебі. Хеймет, еңхіп, тілхіп, ұйғып алып. Абыл зәңгер көлдек ағайымдың армияға текілім кейгенімі, бұл яулықты еңдерінде халы. Апақайым, түші бейіменімі. Ишетілі құстың бармақтары, мұңландырған баян тирелеуі, атайымдың йомры үстер ұра. Балалары екмәк югіреуі. Әсә, миңа балас оқтыр әлі, адула юқ, әтірелер ебі. Туба көвір башым, ойға туылға, хиссиге юқ, әлі түшкін төбіз. Әсә, миңа балас оқтыр әлі, самаралы елге ұсты, тұлпы. Kader yemenede Mavla sağım manzarahı kuzza. Şeyhzada Hин халқымдың яра, ул яраны оңалтырлық, табылмас инде сара. Башқұрт башы аша өткен ниндей рәхәтәрдер, шул яралар хызлауынан әрней біздің хәтердер. Яп-яш шағир, саф егеттің бүйік үмітін көріп, зәки бақан киләсәккә, хыялға, хыял үреп. Туғанлықтың ур нүктәһе, уларға булган таныш. Ниндәй рухи күтәрелеш, алға ниндәй ынтылыш. Ак кызыл ямаулы тарих. Кем халықты алданы? Кылыстары кыл кыла алмас, шагыйрь Шайхзаданы. Шайхзада, хин халқымдың йөрәген хаклар қалқан. Күрсе күп мәсағау яндыз, башқұрт күгінде қалқан. Вәлидиді яқлап яған, көйлі ұран хитабын, бұва таша көрсалай бит, башқұрт тілін китабын. Елдар аша бағағында,
Өзігіз тілегеймін бұл. Шайырзада, хин халқынды, жүрегінде өнмәз нұр. Миңе бұл ер бала көң ғазиз. Миңе бұл ерзе яғымлы көз ештері. Көңілге еттіге талғын ғына ерді мағыма. Қайғы сағыл елді, елес кіне, қайғы вақыт ярғал дауылы, батырға дан ерлай. Дұшманына қарғыш арнай башқыр ауылы. Миңе бұл енім менен кірген, қанға хімге аңды жеңгену, жиһандарды қатарды, жиһандарды кенеп елгену, жиһандарды кенеп тері қайтқан үйеу ағышына ұралы. Шуға халқын бейім һәм өмірлі, шуға мәғрур менен ұралы.
gajel. Yargılarım barı bugün tügel. Bala saktan kile bulgade. Hanım kaynaydı yat davuşuna. Uçsum yana tilgim tutkanda. Güzüm kıda sapsam. Yıldır daylar havan duyda belgü tutkanda. Ata babam ildi ilep tutkan. Hem hov yahil düşmandan. Urman kırdar ingrep durur bulgan. İsep hanlık kıragay kuş kurttan. İrgegine ipteştük el attan. Kızgırkında hava yav gelgen. Bulut bulup düşman kudem bulgan. Tagatılıp sesi hav gelgen. Gadillikti yollar melder gitti. Şu kalırda minin yargılı. Yağmışlardı yağıp kıpsa kanı. Tamırımda taşıp huğalır. Tıpırsıngan şu yüreğimdin. Düpüldevi düşer kıyakka. Ata babam kanı saf aklanha. Aruzlardın kanı hap yaklanha. Kaldırma bu ildi uyakka. Kaldırma bu ildi uyakka. Kıyım mine. Kişi buluları. Kişi anlauları oğada. Yine kişi yüreğine ısak kalay. Dübek oğada. Yine kişi hadir kaldırırlık hüdder edip kişinin gidi. Hüdde bilmeyi berhe Asa, şunu anlar mecide. Kişi arasında kişi bulup, yaşayimin arıp, kangırıp, kişi münesebetin gündedir, dün nığıdır, tam kırar. Ömrüm küreş, yengilivli, yılap gülürlük bir film. Şundan uylaydı. Hin kişi mi? Elle kişi yiyen dilfin mi? Min bitini bir kal gınahıya. Korkan bir mel көңілен кетуде. Қорқам, мені hümhüp көріп, албақтыға дейінді жетуде. Мен бетіне бик хақ қынағыя, үфінуден енді құрсыйын. Жырлықтарға инһәм сәнскілері, үтен гінәтейім қолсыйы. Шарлықтардан имен сығайым дейм, Yaralamay мұңғау бетімді, Кішілердің яман yakınlığın, Көріп көңіл безген бетімді. Шарлықтардан имен аман сыққан, Дарияларға сұнып батмаған, Хиңе болған ніске хистерімді, Туң жүрекке барып атмаған. Барғылы түе, матур болыр, тыныс болыр дүния, көңілім. Толы болып қасам шуға қойса, башысыңа алса көк әлем. Мәңгілік сыр болып қалырдың хин ғұмірлік ер меңе болғанда.
Һин гомерде биләр өсөн тылган мәңгелектең алтын мизгеле. Күзгәйләрең һинең нур йомгагы, йөрәк кенәм тулы изгеле. Мәңгелектең алтын кәрәдәндә һин татлынан татлы тамсы бар. Балавылдай иреп ягылайым, косагыңа янын алсы. Осайык сыйган койнына, елдең канатына ултырып, яңгылык ай бездән көнләшер дә, карап калыр күзен тултырып. Күңелгә байрам килтерә, уйлау гына ла һине. Мәхәббәттең тойгылары шулай һынала инде. Елкенгән йөрәк елпенеп, канатланып осырдай, күңелем ер шарын сөйерде, кабат алып косырдай. Исемеңдең һәр хәрефен йондызлар менән янам, юлсылар менән адашам, юлһыҙҙар менән адам. Юк, адам түгел, адашам. Һөйгәнем менән бергә, яһанға тәгәрәп төшәм, һөйрәнеп менән ергә. Күңелемде вайран итә, уйлау гына ла һине. Һөйүҙең хәрәсәт көсө шулай һынала инде. Һығып ҡосаҡлағым килә, һурып үпкем килә. Һинең менән ҡултыҡлашып, урамдан үткем килә. Һығып ҡосаҡлағым килә, һурып үпкем килә. Сәстәреңде сырмалтып, ҡулымда үткем килә. Бер-беребеҙгә тартылабыҙ, саҡрым-саҡрымдар аша, һөйөүбеҙ дарья булып аҡрын-аҡрынлап таша. Уны быуыр бер көс тә юҡ, бер донъя беҙ икебеҙ. Бәхетлеләргә асыҡбыҙ, бәхетһеҙгә биклебеҙ. Яш саҡта төрлөлөк төслө, төрлө сәс, төрлө кәйеф, төрлө ҡыланыш, ҡиәфәт, юҡ уйлау өрлөкмәй. Ҡартайғас ҡына барыһы бер төрлөгә әйләнә. Йығыл тип ерҙә аунаған сыбығы бәйләнә. Ололарҙың кейеме бер төрлө, бабайҙарса. Йыны юҡ, ҡата, таҡыя, атлауҙар да яйҙарса. Әбейҙәр ҙә бер мәл туҙыррап торған сәстәрен йыйған. Элек ут сәскән күҙҙәрен уңып йәштәрен тыйған. Оҙон күлдәк, түшелдерек, бер иш бөтә иләйҙәр. Бер иш бәйләмен бәйләйҙәр, бер иш йөндә иләйҙәр. Ер менән күк айырмаһы. Ҡыҙ, әбей, егет, бабай. Тиҫтә йылдар араһында ваҡыт беҙҙе аямай. Ниңә кеше үҙгәрә тип, Хоҙайҙан өҫтән һора. Йәй бит аллы гөллө була, көн һары төҫтә тора. Абиделгә төштөм. Сыр-сыу килеп һыу инәләр ихлас балалар. Ятһырашып, сәйерһенеп кенә минең яҡҡа ҡарап алалар. Ваҡырсында мыш-мыш танау тартып, ялбыр башлы ҡыҙҙар ултыра. Минең ташым иң матуры тип, кеҫәһенә береһе тултыра. Яндарына барып, ҡарап тора. Ә сабыйҙар мәшғүл эш менән. Ҡыр-ҡыҙалыҡ менән йыйған таштар ҡыҙыҡтыр шул ситьян кешенән. Ҡыҙыҡайҙар тороп киткәнеләр. Ниҙәр булды минең күңелгә? Минең дә бит әле табылмаған аҫыл таштар ергә күмелгән. Минең дә бит сабый саҡта йыйған, төҫ юймаған аҫыл таштарым йөрәгемдә ята.
сендіріп, бұрай ойнай, кең көкірекли башқұрт егіті. Titrendіргес күслі илағыйымым, көздерімді менің сылатты. Тәнімдегі әрбір көденекті йылғыр құрай ұлы ұятты. Мие қаттарына тәрен ұйылы, тұққан тұғы ұйда ұятты. О, мүғжизе, Құрай тауышында ишетілді қылыз сыңлауы. Бұуат менен, бұуат сәкәшеудің хикметтімен заңын тыңлауы. О, мүғжизе, аттар кішнәлі, хиллет елі илді иңіләлі. Құрайды мен таңда баш сайқағай, қыңғырыл да білген дегілі. Қау өлендән ұсқан илахимың, замандан да алға ерәлір. Құрай, шулай шаңлы өткендерге, бүгін күні ялғай біләлір. Тәхетен болу менен менен. Илге yorayım dibinin suretke kırıl gitmehe bul kumir. Hemmenin fikrin tut idepte. Soğuktalın tışın kılan temitsile. Barıhınala yorayım dip tırışıp. Hemmenin kıyın kıylepten yolağan karol tugul.
Тик үденсә генә хәл итен ул король. Бар нәмәне таянмайса өйір үденә. Хакыйкатькә әйе таяндым. Инкар иттем. Законһыҙлыҡ менән көс хокугын. Шул инаныс бүген ҡулыма бұғау һалатамы тапҡыр. Рухым рөхсәт итмәй, аяғым сара, көслөк ҡулланырға. Минең урында католик Мария буламы? Батша ҡаны тейеп тормаҫ ине, бер хәсрәтһеҙ түгер ине уны. Үҙем теләп эшләмәйем ошо ғәдел аҙымды. Зарурилыҡ талап итә. Дошмандарым уяу. Миңә бары яҡшы тигән исем генә терәк бөгөн. Хоҡуҡлымы мин тәғәткә? Тынмай бәхәс. Рим папаһы бидәр яуҙырып тора. Һылаҡый пап хыянат итә. Францияны, Испания һуғыш асырға әҙер. Үҙ атайым дусар иткән мине был хәлдәргә. Мин уйнаштан туғам, йәнәһелә. Үҙемде мин яҡларға мәжбүр, рухиятле йәшәп кенә. Әһедемдә дошмандарым таяна ҡарасҡыға. Шулар ҡотҡоһона бирелеп, алыша Стюарт. Сигварны бынаун. Марияны язаларға кәрәк. Шунһыҙ булмаҫ, тынысланып. Минең өсөн ялмыш язаһы ул иблис. Хәсрәттәрҙең бөтәсе ғанағы бик күп. Инде генә бәхет килде диһәң, ҡара йылан булып юлға арҡыры, уҙыла ла ята. Ҡайҙа ҡарама ул, Мари Стюарт тип атала, минең бәхетһеҙлек. Ҡалай тегә ҡарап торған булды. Күҙе менән ашар сиккә ете. Ашатырмын әле мин һине. Ҡулымда минең йәшен. Һуғаса бул мине үлтергәнсе. Мине уйнаштан туған тинеңме һин? Шулай булып сыға. Һин тере саҡта. Ә мин бына башыма етәм дә һинең. Варислығым минең законлаша. Әллә күңелдәрем йәшәп икән мискәлә. Башҡорт йыры һуҙылып китеү була. Һеңгедә төп кенә түңкә. Анауындай түбән, бейеклектәр, анауындай тәрән киңлектәр, айҡай-байҡай буларта бит мине. Һағыштарым, халҡым нилектә? Айҡай-байҡай буларта бит мине, аҡтара бит күңелем эстәрен. Башҡорт йәнегенә шулай моңло, уйлайҙыр тойғо хистәрен. Ҡысҡырмасы кәкүк, айы ҡаршында, ҡысҡырһаңсы ас башында. Туҙҙырҙымы донъя шул тиклем дә,
Эркелеле сыга был яшим, зарлыгына гурур халкым минең, моңлылыкта юктыр тиңдәшем. Күк кылганлы дала киңлегенә, атылып та менеп тауларга, болыттардан йондызларга үрләп, алгашам моң әллә кайдарға. Эй, башкорттың газиз олон көйе, сихырдыр ул, кыдрәт татылым. Моңга сумыр һыгыз буйлап китәм, бөйеклектің иң төптәрендә, бәгыремдә тәбәһен асылам. Тусын алйып динем бер берәүгә. Хараманы, нишләп? Ышанды? Шунан үзен зурлап шына кактым, шәп яктарын барлап хәбәр хаттым. Риза булып бик тә хушланды. Үзем хакында ла хөт һөйләнем. Абынып киткән сактар ешайды, ышанды. Шәп шигырьләр яздым диюем булды. Ышанманы. Гөлümһерәп куйды, мыскыл катыш агы кыйшайды. Кыйып тау бөйрен, йортмайын ул төн кархактар, канат капмайыны сүрәгәйдәр, балкан тауга һыйынып йоклайыны күк куяндар, кайсы колактар. Төн, һин, асылы яр буйлары арбагандан сыктым күлемдән. Һибелеп кенә төште күңелем нуры, матурлыкка гашык күземдән. Тарайым мин хәзер күлгә багып, 60 колас кара сәсемдә. Майлы кайыш елан, кас янымдан. Ана кара, бүре карагастаудың косагына инеп яшенде. Хаудан, моңдан, нурдан хасил камил, аслы күлдең серле төбендә. Сабак кебек уйнап көн итһәм дә, балкан арбавы бар күңелемдә. Ебәр. Алло, һөҙмә сәсемдә. Кем әле һин? Мин Заятүлә. Мин һау ҡыҙы, ирекһеҙләниһәң бәҫемде, күлде кисмәҫ, күккә буйы етмәҫ, тораташтай ҡатыр буйһаны. Һәләк итер һине үҙеңде лә, самаларҙан ашҡан һауһын. Мин һауһылым, затлы тоҡомомдо хур итмәсе, нурҙан есемем, һин үҙең. Кем әле? Ер егете. Заятүләк минең исемем. Сәмәрхандың 7 уланының иңкесеһе була. Атамдың яйлауында аунап үттем шунан, бақталанған дүнән атланды. Ағайдарым сысқан аулаганда торпылдатып алдым торнаһын. Төлкө, бүре, айыу ауланып бер. Тұлпар булып етте дүнәнем. Бәйгеләрдә еңдек тик бер заман. Һинең кебек асыл кыз баланан арбалырды гына белмәнем. Дөнья көтәйек без икеләшеп. Карагас, балкан булыр кәлгәбе. Дин буйлатып бәхет күрсәтербез, мал көтөрбез икән бергә. Һауһылыуым, меңле зат ырыуым, ил төягем газиз, саф алтын, һәммәһеннән ваз кисерлек сакта хыял кызы, мине яраттың. Асыл күлдең тәрән сөңгөлөндә батшалык бар, минең төягем.
Ondan başka yaşa ölüm mine. Sımırhın mı kulye? İhlas mı hu? Gaşşit buldum hüyem diyeni. Уға ятып илар хәлгә етеп, сарсаған битерлек тәхәтем. Һинһеҙ тапмам йәшәү асылдарын, һинһеҙ тапмам ерҙең рәхәтен. Күккә ашһаң, күккә осам. Әгәр һыуға тартһаң, мин әҙер, сумам. Күҙеңде йом. Әйҙә, Сәйетүләк, һәмәләктең толомо мосона. Ул төндө йылғар инем бит мин, һомғол инем ап-ак сабактан, икһеҙ күлдән, аҡтабаҡтан сайпылырҙай булып туланым. Төйлөгәндәй ҡыйғыр ир ҡанаты һаманы ла ҡоршап күккә атты. Күкрәгенә кире ҡоланым. Аслы күлдең яры бар инеме? Даръя эсе беҙгә тар инеме? Мин һыу ҡыҙы, нурҙың үҙ ҡыҙы, ер улының кәренә күҙем ҡыҙы, мөхәббәттән күңелем ирене. Ул төндө ярҙан ауаз инде. Ап-аҡ шоңҡар менән күк толпар. Береһе саңҡы, береһе ерҙә сапсып һөрәнләне. Саятүләк, ҡотҡар! Дип буйҙары менән балҡан тауҙы ызғыш-талаш килеп баҫты. Тиҙерәк, күреп алда һыуҙан һөйгәнеңде, араларға ашыҡ. Төйәгеңде ир маҙаһын һаҡлар ир кәрәк. Шундай уран барҙа ир сыҙармы? Сыңлағанда йүгән өҙәңге. Һиҫкәндеме йәрем йән хәтерен, толомомдо матҡып беләктерҙең, ҡараштарын өтөм төбәлде. Һин минеке хәҙер һыу булыуым. Саҡыра мине ерем, дин буйым. Ошонда бул, ярҙың был ситендә. Ирлек бурысым ерҙә ҡалған әле. Күтәрергә шуны яҙған әле. Ҡауышырбыҙ йәнә. 40 көндә. Нисәмемен ғүмер үтте икән. Үреләм дә ярҙан сайпыла. Иҫләйҙер бит балҡан теге төндө. Ник күсенмә икән, саҡ ҡына. Мөхәббәттең яҡты иҫтәлеге. Беребеҙ тау, Беребеҙ күл була. кемдәрҙеңдер йәнен тулғандырһаҡ, бәғзеләрен саҡ-саҡ уйландырһаҡ, һөйөү йәшәр ырыҫ, тул улы. Ah
Ышыл юк, кешнәп ебәрә, уфылда ул микән, ышкыра. Кывалайдар атты, бәйге сәме, ярыш тәме кандан киләме, дүл-дүл канатылай күккә асты, бәйгесенең яшел геләне. Әүкәш геләненә калыплашкан, кулым дейһә аттың ялына, камытынан азат байтал һымак, уйынсанлык йәнемә кабына. Һәйкәл кеүек, эйек ысын сөйөп, һыва үтһә береһе янымдан. Күҙем тишелә янып ҡарап ҡалам, зиһенем сайпылырҙай аңымдан. Төн йышауда аттар, тышауға ла күнә бара малҡайны ғәжәп. Ирҙәр хаҡында мин әйтмәйемдә, ат күрҙеме башҡорт бисәләре, ялынан һайпабыҙҙа иркәләп. Тибетлектә аттар, сәмси тәғәт, ҡарҙы иртә кеүек тояҡтар. Иңен ишеп, рашҡы яуғанда ла, еренә ятып, йәнен йылытыусы, халҡым рухы мәллә шул аттар. Халҡым рухы мәллә шул аттар. Халқыма ат, атаһылай ғазиз. Ел түгел хис ярты баршалар. Их, дәрт итә, ердәр гидіне ул яҡшы атҡа ғына атланыр. Их, дәрт итә, боронғо тиңелде барлап сыҡ инетеп һабайла. Китеп тик бар ине көнсығыштан ҡояш байыш яҡҡан ғайла. Ат тояғын ишеткән бер ердә, һиҫкәнер ҙә минең ҡандаштар. Тоҡсамар! Дип оран һалды ниһә. Хәтәр тәреләп, тертләр ҡарыштар. Яҡшы атҡа алыштырыр инем. Яҡты күңелемдән яҡты. Теҙгенергә юҡтыр беҙҙә дарман, мәртәбәле һанташ йылғаһы. Их, дәрт итә, ҡулға алмай ғына уҡ һалаҡҡай тигән ҡоралды. Яҡшы атта бер барларға ине. Ер шарының яртаһылай иңеле. Донъяҡта. Yerde taşla